Bonjour, c'est un réel plaisir pour moi de vous retrouver à l'orée de cette nouvelle année 2022 bien sûr. Et avant toute chose, je voudrais rendre grâce à Dieu le Père qui nous a permis d'être en vie, d'avoir ce souffle de vie. Pour cette année, je nous souhaite à tout un chacun de nous une excellente santé. Car lorsque nous avons la santé, il nous est possible de tout avoir. Eh bien, je suis Patrick Moupati, naturothérapeute dans la chaîne La Nature. Aujourd'hui, je voudrais parler avec vous d'une simple recette qui permettra de vous traiter d'un vilain vent qui est en train de souffler ces derniers jours. En l'occurrence de toutes les personnes qui se retrouveraient dans l'Afrique de l'Ouest, passant par le Bénin, le Togo, le Ghana et la Côte d'Ivoire et peut-être dans d'autres pays dont j'ignore. Pour ce faire, vous aurez besoin de quoi comme ingrédient? D'une quantité importante de gingembre, de 3 têtes d'ail et de 7 citrons. Je tiens à rappeler que ces 3 ingrédients permettront de traiter toute personne qui souffrirait des toux, du rhume qui survient ces derniers jours. Comme préparation, vous aurez à bien laver les rhizomes de gingembre. Ensuite, les concasser. Moi, je les concasse souvent avec la peau. Une fois que le gingembre est propre, il n'y a pas de problème. La peau n'est pas nocive. Donc, vous allez correctement concasser les différents rhizomes de gingembre. Ensuite, les mettre dans une casserole. Éplucher les ailes et les concasser également. Les mettre aussi dans la même casserole. Ensuite, découper ces 7 citrons et l'ajouter aux 2 premiers ingrédients. Puis compléter 2 litres d'eau. Vous allez ensuite déposer votre casserole sur un feu doux pendant 45 à 1 heure de temps. Ensuite, votre mélange est prêt. Vous n'aurez qu'à filtrer le produit obtenu et prendre un verre le matin à jeun et un second verre le soir, loin du repas, que cela soit avant ou après le repas. Au bout de 3 différentes prises, disons 3 jours, vous aurez une satisfaction totale. Eh bien, si ce petit partage vous a plu, je vous inviterai donc à me lâcher un pouce bleu pour me soutenir dans cette quête, dans cette recherche, à vous abonner si vous êtes nouvellement venu sur ma chaîne et partager autour de vous afin de venir en aide à toutes ces personnes qui souffriraient de ce mal et qui n'ont aucune solution. C'était Patrick Moupati, naturothérapeute dans la nature.